loko bela va shikara bese Mutsho ashuzori wane war faras mona ra khore tshila belesa zwine ba khou tsivudza zwone ndi zwo ri ngeno kha vundu lashu la KwaZulu-Natal Mutsho no bana mvula kha usiku na musi namsa ri ngeno kata shango lashu vunduni lashu la Free State vunduni lashu la Limpopo na nifala kha vundu lashu la Gauteng na vunduni lashu la Northwest one ri tshito apo tshabelesa zwinwe apo zwine ba khou tsivudza zwone ndi zwo ri debula ha vundu lashu ne pala ri khole belesa vunduni lashu la Northern Cape zwine ba khou tsivudza zwone ndi zwo ri na khona dzi milo ya daka nga manda ngeno ri khole belesa do ba o mangeno kha vundu lashu la Western Cape ri tshito apo ri tshabelesa apo zwinwe apo zwine ba khou tsivudza zwone kha vundu la Gauteng ndi zwa uri na una upfela mvula Mutsho ku bona la xitoba ukati do xikopisa pala Pretoria nga 30 degrees ri tshabelesa na pala Brongospray 28 degrees zotamba fedzi zwo ri hayi ndi Mutsho dudelaho ri tshabelesa kha vundu la Limpopo hone ri ko bona Mutsho no do fisa kuma Mesina 35 degrees na pala Giyani 35 degrees Thendo 32 degrees pala Polokwane hone yari 30 degrees rampezo ni Mutsho ne khawo wa do xikopisa a una mvula dzinedza khorabelwa ri tshito apo ri tshabelesa kha vundu la Mpumalanga hone ri ko bona zona na nga machino tshi do dingo na makole fedzi ko bona temperature tshi do xikopisa emkhonthane pala nga 32 degrees ri tshabelesa pala Lydenburg hone temperature nga dzibukati nga 27 degrees apisa pala sikukhuza nga 34 degrees ri tshabelesa kha vundu lashu la KwaZulu-Natal hone na una upfela hamvula phethune abori adzingo tangana hote ukubona do xikopisa kuma kha vundu lashu la KwaZulu-Natal Pietermaritzburg 34 degrees na pala Ladysmith 34 degrees ri tshito apo ri tshabelesa zwingapo zwine ba khou tsivudza zwone kha vundu la Eastern Cape Mutsho upisa peto pambana Craddock 33 degrees ri tshito apo ri tshabelesa na pala Maletswai ri na ri khobona zori do ba 32 degrees rampezo hai ndi Mutsho ne kha wa do ba ushikopisa vukuma ri tshito apo ri tshabelesa ne pala kha vundu lashu la Western Cape zwine ba khou tsivudza zwone ndi zwo ndi Mutsho upisa vukuma ndi kha vundu line a lingo to anzelo do wela ushikopisa vukuma fedzi khobona zwi do ba ushikopisa pala Vostanga 35 degrees ri tshabelesa apo Riversdale 31 degrees fedzi pala Cape Pagals ukubona chimbezo dza pasi nga 24 degrees ri tshito apo ri tshabelesa kha vundu lashu la Northern Cape zwine ba khou tsivudza zwone Mutsho upisa vukuma ri tshabelesa peto nga Sutherland 30 degrees Appington yashikana ne pala kha 37 degrees zvatamba phezu ro do xikopisa kuma ne pala kha vundu lashu la Northern Cape ri tshito apo ri tshabelesa na kha vundu la Free State zwine ba khou tsivudza zwone zona una upfela hamvula peto songo tangana hote ukubona xitopisa ri tshabelesa Kroonstad do kha 31 degrees Welcome 31 degrees ro ampezo hayi do xikopisa ne pala kha vundu lashu la Free State vundu la Northwest na una upfela hamvula phezu simvula dzine do badzo dine yamanda zvikotamba phezu zvo ri hayi ndi mvula dzine dza kopira apisa Mahikeng ne pala nga 32 degrees ubva khanne mukolero matsela ndiri madekwana abudi